Ia ma mamalu le tupua ma le laai, vaeane lava le Maota lea. A o le fesili foi o le alo ma faapogai, Talofa, lele ua po le nuu a o faasagaoge le masina. Talofa lele ua gau le mea taavili sai le vai eli le nuu paia. Aua lele ua utufia vai o tai tainono ina ua mai le punavai o le utugataufa o manu. Talofa e lele ua matagi tou uiga, le alalafaga e afifio ai tapaau e faitau i ai Samoa. Lele ua faiilagi le le folauga ma le tuligasia a le Afioga ia Toleafoa o le Sao Aumaga, o le sa faasaosao, sa faamatua i tumu i upufai o lena itu o le malu. Lele ua amia e le Atua se pou tutoa, sa fesili ai le tofa a le Afioga i le Peresetene vaeane lenei itu o le vai. Ia ua ou faatulou, tulou, tulou, tulouna lava. Tulouna le lagia o Makailiili o le Maota e afio ai Tuimauga. Tulouna le lagia o Taapapa o le Maota e afifio ai Fagamaseve o alo o le Lilomaiava. Tulouna foi le to o le timu, lawa fetalai e fia e alalatai ai le mamalu ia Sasoa. Talofa lele ua usu le fono i lawa e fia e alalatai ai le falefa o Soamai. Matou taofi, a lafalafa tuga ma faka, o le lagia o Makailiili ma Kapapa, o le lagia foi lea o Siulepa ma Maota e fia e afifio ai Satunumafono, e afifio ai Afemata ma Mataoa, e afifio ai le Usoalii ma le ma le Maopu, e alalatai ai Afugogo ma le mamalu o le Faletolu. O taofi, ia, paia na ma mamalu o na e taoama ai le aso. Paia na ma mamalu o na e malu tauee ai lena itu o le malu. A ua ou taofi le le afio mai o le Peresetene, o le le afioga ia Patele, susu mai le susuga i le Tiakono o le matou tama faaleagaga. Susu, afio mai le matou faatama, le afioga i le Peresetene, ia, ma le paia maualuga o lenei itu o le malu. Matou taofi ai le toe sailia so matou ala i Malo. E le o se paolo se faleapa e tūtū mama, e le o se paolo se faletele e tūtū malepe, e le o se paolo foi o se, o se faleoo a timo e pupulu. A ua ou taofi, o lou ala i Malo lou taupenaafa e te au ai i le Atua. Fai mai usu ia le Agaga Paia ia Maria, vae le gafa o le Alii Faaola, lea tatou te i ai i le vaiaso Sasili. Ona toe usu lea ia o, toe usuia lea Maria e le, e le tama Nasaleta o, o Iosefa, ia ona maua ai lea o le faalagiga o le, o lenei itu o le vai, Mary Saint Joseph. O le ala lea ua solivale ai le, ia le tupua ma le laoai vaeane le maota lea. A o le, a o le tama e fitoitonu ai le faamoemoe, ia le toe na ma le laina. Lea na saunoa le Afioga ia Pati, o le pou tutoa e tua i ai le, le mafutaga nei. Ailoga a toe maua se tama faapea. Matou taofi, na ua saunoa saunoaga ma pulega foi lena itu o le vai saolele lava. O le fatu o le toeaina lea, o se, o se sui faavae. Sa sa mai le gasu lea ua oo i Faleseu. Mapu i maa o Malie, lenei lava tupulaga ona o le tautua a le Afioga ia Toleafoa e le toe, e le toe selu. Matou taofi foi le faamoemoe o le aso lenei, ia, e ia lou taofi tou te fetaloloai. Ae ou taofi, ia, o le pule faitoatasi a le Atua. O le tao e velo i le magugoa, o le malelega e le agaia. E le o se tofa na autasi ai lena itu, e le o se finagalo o lenei itu o le malu, o le pule faitoatasi a le Atua lea ua i ai le valaau paia ma le faamoemoe o le aso lenei. A ua ou manatu i le afifio mai o lenei tala, sii mai le fala siigata o le o lenei itu o le vai, afio mai le Afioga i le Peresetene, le Afioga i le ia Patele, susu mai le susuga i le Tiakono o le matou tama faaleagaga, afio mai le matou faatama le Afioga ia Folepoi, afio mai le Afioga i le Peresetene, sii mai le fala siigata o le paia i tupu ma ee ma le lavaloa o le aiga Malisi, matou omai e tauasoa le avega. Pau lava lea, matou omai e tauasoa le avega, tatou faatiga faatasi ona o le mapuipui o le malaga a le maliu ma le oti. E i ai lo matou taofi, ia, ina ne i umi se faamatalaga e le tuua faiva o Samea, ona fai lea ma lape o le matou omai. Ae talitonu la matou taumafai atu. Pe ili pe lau falavao, ia tau anga fai tauange lenei itu o le malu. Pe afio atu le afioga i le ia i le Faatama ma lenei itu o le malu. Ia. Matou faamalulu atu i lena itu o le malu. Matou faamalulu atu. E sui lava faiga e le sui faavae. Ia, o lea ua i ai le Ia, ia, o lea ua i ai le faamoemoe, ia, o lea e lupe le lafo o le maga i le toe aso o le tatou tama. Ia, o lea ua ae le tofa i lenei itu, ia, atonu o nai faiga, faiga fou lava o lea e tau faaopoopo, tau, tau, tau amata. O le isi vaega o le laulaau, ia, o lea o le a momoli i o i le, i le malumalu i ona toe sauniga i le sauniga mulimuli i le Aso Tofi. A o vaega taua o le tatou atunuu, lea o le a taumafai atu. O le laulaau lea, o le ie lea. Ia, o nai mea gaoma nai lou mafua e ati ai le tuugamau o le faaola i lenei vaiaso sasini. E moi a upu ma aga faaepelu ma ai ma ia, ia lea ua tatou faaola. Ia, o le ie le tele o le ie lea, lea afio atu ia Tulagi o Atua Lafalafa Kumu Mafata o le o le Tuiatua, lea afio atu le ia le malu o le alo o le Tuiaaga, lea afio foi ia ia le sao ia le sao saolili le afioga ia Tuala, ia o le matua o le Aiga Taulagi, ia fai ma ou fai atu o le taofemuimuiai, e fai foi ma ou fai atu o le pulu ma le leuleu, e fai foi ma ou fai atu o le lau taamu kafea a le atunuu. Ia, o le sei lea o le o le lalaga lea na momoli atu ai le faiteu ma le agaga faaaloalo. E 500, faamalulu atu ua pau o le foai a le Alii. Ia, o le ie lea, ia lea ua tatala le auafa. O le ie sa taoto i le maota o le galuega, aua le Atua ma le, ma, ma, ma le galuega. Lea afio atu Patele susu atu le susuga i le Tiakono. Lea ua tatala le auafa. Faamalulu atu o se koga patupakua e le aua. O le tofa lea le va itu o le aiga. Ia, te ua fai atu e tele le fia tautala. Ae ua matou lima. Faamalulu atu e tala e fai i tagata e faufauia e oo i le pea titi o fagamai. Ona o le auau le, ona o le au, ona o le aumoega le Fagaloa i le, i le keni o le nuu, keni o Kenisa. Faamalulu atu o fau o le foai a le Alii. Ua ai le matou faiga le agaga ia Kapele ma le susuga i le Tiakono. Ua aao i ai le afioga i le Fakama. Ua ma le faamalolo mai le afioga i le Peresetene ma lenei itu o le Ia, o le seleni paia lea, faamalulu atu pau o le $7,000. Ia, avakalima ai le faasoa. Lea ua tuu atu i i e avakalia ai, avakalima ai le faasoa aua ni, aua ni faamoemoega e tusa ai foi feagai ma olo ma gafa. Ia, o lea o lea matau atu, lea sa tatou nutimea faatasi ma le ma le susuga i le faafeagaiga. Ia. O le o le meaalofa lea tiakono ma le patele e upu ai le sa o le o lea na maua o lea tatou nutimea faatasi atu. Ia. Ave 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 Tulafono o le Katoliko e sa tago tiakono tupe. Ia faafetai lau tou faaaloalo. Are an mako kia ko ri ka. Nei ai faauma ko matou upu taimi nei. Leaga o lea ou te vaai atu e puupuu mai sa o lena itu o le malu. E le faauma ko matou ia matou o la i le alii o mo o le asisi. Ia, o le lafo lea o le tootoo o vae fai ma fofoga taumolimoli o lena itu o le malu. E i le matou taofi, ia, E le toe alu loa se matou faamatalaga, o le matou tatalo. Lea ua uma ona tatalo Pakele, alofagia le faigamalaga a le tatou Tausi. Maua sona nofoaga tumau i le lagi. Agalelei foi le Atua, tafiesea le aupogisa o lea e taoto i lena itu, luga o lena itu o le aiga aemaise lenei mafutaga. Matou tatalo foi ia alofagia foi le Atua e faatulu mai e le Atua lo outou soifua laulelei. Faaosofia moe aluaga i le tofa tatala, aua le feagai ma olo ma gafa. O le matou tatalo ia, o laulagima le sa o lena itu o le malu aua foi feagai i toe sauniga o le tatou tama. Liua le vaiusiga i lenei itu, maua le tofa faatupu i le matou tama le afioga ia Pakele, tofa faale-Atua i le susuga i le Tiakono. Lagimalo, alofagia e le Atua le soifua laulelei o le matou faatama. Ia alofagia maua pea le manuia ma le agaga o le Atua i lenei itu o le vai. Ia o le matou faalatalata atu lea ma le agaga o le faaaloalo. Malo, malo, faafetai lau Afioga. Ua faamalo Kavoa Tofilau, lea ua matau atu, ia, leaga e faigata lau Afioga i le koko alii. Aua ia. O e gaiva i ai aiga o Malietoa. Popoe lava le taofi o luai, fai se manatu ma se lagona. Ua vaai alofa foi le paia ma le mamalu o le mafutaga. Le afio mai Pakele, afio mai le afioga i le Tiakono. Le paia lasilasi o le mafutaga leaga o Samoa ua potopoto lea ua aofia ai. Paia o aiga ma tama o tama ma aiga. Usoga mamalu ia Tumua ma Pule Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatui o le motu, tootoo o le faleula ma upu ia te oe Manuatele. Paia faataotooto ia o Samoa lea i totonu o le mafutaga le Le atoa ai ma le agaga paia o Keriso o lo o taimua i le mafutaga. Ona ou faapea, e le umi se faamatalaga pei ona ou fai atu. E le toe faaluaina le tanoa ma le saunoaga i lau Afioga, ua faaeleelea ona o lou silasila ia Kolefoa. O lea ua faafofoga le paia o aiga lua, silasila ma le totoa ma le manino. Faafetai tele, lau outou faaaloalo ua maualuga. Faafetai, faafetai tele. O le a taumafai atu aiga lua, leaga o le ala o le fua, ia ua uma ona faataoto ma le alafua, ia o lea lava o le a momoli ai luai ma lou faaaloalo. O le a, leaga e matou te faaaloalo o lea afio mai Patele. Patele, o lau faatamalii lea. Tulaga masani, ia, lea ma musa lea ua fou atu e ma le tausala. Sua ka sua, ia, o le tusa pisupi. Lau fitai magiti a tamalii. Ai. O le tofa lau Afioga Patele, ela. Faafetai le Ia, na ua i ai ma Faaoso, leaga lea ua talitonu lau Afioga Patele na o oe lava. Leai se isi e Na ua i ai lau pusa pisupo e tasi ma lau pusa moa. Ma ai tama ko pea o i faamolemole. Ai mo atu le Atua ma le galuega. Patele, 500 tala ua tau ua penisini ma suauu. O le vaega lona lua, ioe pe a ou fai atu Tofilau, o mea lava ua faataoto e aiga nei. Talitonu ke faamaua ke tau ke mosola, faamaualuga nei toeaiina ma Mika ia mali. Ae le o kope, e le o kope matou ae le o kope ia. O le mea ua ese ma lona uiga, a faapea maua so o se tagata mau nei se tele o te nofo mau ai, ia au faaauaua le mali. Ia, ae le mafai atu. O le faatamalii lea a tatou mafutaga. Faatamalii lea. A na selesele, ia. Ia le malosi ma ua faatasi ma le afioga ia Lemalu. Ia, leaga o Musa lea ua agai atu ma Tosala. Sua ka sua. Ia, lea ua i ai Pisupo. Ia ua peitai foi le Komiti o Tamalii. Ia, o le tofa lea paia ma le mamalu o le tatou mafutaga. Lau tofa lea, Malisi. O le faaoso, Malisi, 10 pusa apa, 10 pusa pisuku. Faaoso. Ioe, ua leai ni magu papalagi na ua puapa uma, ua puapa uma, sosola magu papalagi nei. 10, 10 faamolemole. O le pasese, silau ma le o tatou mafutaga, ia, 3000 le pasese. Ai. Ala iloa. Ia, silau, lou lafo. 200 tala. Ai. Ala iloa. Le isi 300 lea, ia, avatu ngai ou aao tofilau faamolemole alofa ane i paia ma le mamalu o ngai matai, tulafale, o le faletolu. Ia, tau e ia faitau i ai Professor tou vai ai. Ia. Ave faitau tou. Lalo fai sa sia atomu. E lo pe te u faapea o ke lo tupe a le ua faagalo, tau faagalo atu ia. Ia leai. O le meaalofa lea le afioga i le tiakono. Ia. O le Peresetene e pito sili na lalelei au ai si a tatou au e ma Samoa au taua. Ae tusa la ua ma kole afua e malisi ae le lotu topu. Ia, le malu, 300 lea. 300 lea. Tau ai na ia faitau ma le mea alofa atu le afua e lau afioga i le Peresetene. Ia, e se si mea, e se si mea na e lea. Ma, whakamana mafutaga. Kai. Ua agaga lea o kole afua, ko iloa kole afua silafia ia. E o ai tamaiti e kufakufa ia na tupe. Ia, pau anga le, ia, 200 e. Ia, ua iai ma le fofoga taumafa ua tapenaina. Filau, talosaga aiga lua. Tofa malie le tatou mafuta. O pau o le mea alofa nga ko le Atua. E le o se fefaatauaiga o oloa. O le mea alofa ko le Atua ma aiga nei. Ia, ia, matau i ai. Lo outou masii mai ma lo outou faatonu mai. Ia outou faaaloalo maualuga. Ia alofagia le Atua. Taimi tatou taumavae. Faauku, faatumu mai pea le upu a le Afioga a le Afioga i le Tiakono o le aufaigaluega i lena itu. Maua le tofa, ia i le paia i aiga. Faafalotoluga si o tatou atunuu o le Malisi. Ia, maua le soifua laulelei pena, ia ma tamaitai. Liliu mai lea itu o le Malisi, ia, maua foi le tofa i le paia o nei aiga, nei aiga. Ia faaauau nei aiga. Ia, ae ou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua, le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Lau faaupu vasega ma lau faaiuga o le ua matou manatu foi foi o le ua malama i ulu ka ai solivale mai o le ma le maota lea. Ia ona ou faailo le taimi o sua matou lea matou lea lea ua tupu galuega lelei e le toe tau faailo le tautua a le tamā. Ana matou mai ai leai se mea ma matou savali na matou. Manuia le faautautaga, tofa malie le le fai au ma auala laupapa i fai se tala i nai falemai. Lau faaaloalo lea, ia, lea ua papa le falia o mafaufau. Lea ua papa le falia o mafaufau. Faafetai faaaloalo. Matou te le talitualimaina matou te talia le agaga faaaloalo. Pule lea. Taeao le isi faamoemoe. Aso Lulu ma le aso o le aso tele patino o le matou. O matou nei, e o fanau ko le Le ala lea o le matou o mai, tatou asoa le Ia. Faamalu atu. Ia ua. Faamalu atu. E le faia loa le mea lea, ua kikau ua toe fai foi le isi kopi o le malu i ia Patele ma alofa mai. O le faaaloalo lea, avatu e avagalima le faasoa. Malie mai. Pule ma le manatu, ia, faaaloalo le palapala malo. E ua kau, la ua kau le faaaloalo, papa Mai ia ko lau mai afio mai Patele. O le seleni lea. Ia le palapala malo ua lava lea mo matou. Matou faaaloalo. Faamolemole, malie mai. O le taulaga lea, o le taulaga lea a Malisi. Le au faavavae, ia, ia alofa mo ifou. Avagalima le faasoa. Malie maia. Malie maia le vae. Lea ua Ua leai lava se loko e faia. Na faapea O le faaaloalo a Patele, faamalulu atu ai le o se matou pule. Faaaloalo a vae patino ia Patele. A o le pula ma le mamaga. E le o lau mea tapa pe a tau i mea ia. Ua Patele lava, e oo i Tiakono e le. Mea lea, e le au ai le matou pule. Tala masegei e foi le tou faaaloalo i fesili ia po o fea o matou upu mai ai. A o le matou matou tala ua faalava foi le matou toto. O le matou tatalo, ia, folau i lagima le le sa ma le faamoemoe o le tatou o le tatou aiga. Aemaise le tatou tama tautuana ma outou ka ola manatu. E le i le matou taofi, e le feagai papaina ma kaleaga meu pe fai le fanua Tuimanua. O le matou matou faatoto, ia, faalava le matou toto. Manuia foi lenei itu o le malu. Ia, ae. Kai ko pilau, e matou te pule atu le matou tama. O ia. Uso, le pule ai. Leaga i te ua lea ma sala ia. Ia ia lo se tau pe ko ko lo se tau ko se whakawaiga. Ai ua fai Ia i se mea ia ua koe au mai. Ua matou talia mai. Ai talia le malo. Ai mai se fai te ua pa uia matou. Faamolemole. Talia pa pa. Talia faamolemole. Alofa mai pilau. Alofa mai ma le faaaloalo. Faamolemole. Ioe, faiteu lea ua galo lea. Lea ua lea ua mai kou faitokaau. Fale feagai o le afioga ia Puletoa. Lea la matou talia le faaaloalo. Ia ne fesili ane po o fea ko matou tulaga ai. A o matou agaga, e moni le alofa lava o le Atua. Lea ua saunoa ia Patele, tausaili se isi tagata e tulaga fou lea. E le o se galuega. Aua ua tou faalupela ma talia ia le faaaloalo lea. A o le agaga la, matou te atu le matou ia, o le a faatau mai nisi faamatalaga matou faamalulu atu. Afai o i ai ni, afai o i ai ni lape o lenei mafutaga, ia, faaauau i faatafea i auau o le vasa. A sipa foi lamaga, e i ai foi taimi e faitau eseese ai ape ma Tutuila. O a ni faaletonu o le mafutaga nei, ia, i le va nofo ai, ia, malia fenoa. Ia, o le tatou tala lea, talalua faka ma fuga, ia, manuia le vae tua o le malu, matou. Ia.